15 na GB na Digicel data plan. Tekivu ena imatai ni Me me Na Sere Vou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na sere vou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mosoma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia na noda iyau oqo ni rogo sere vou ena bogi vinaka nikua ena sere ka kaburaki oqo na Viti FM, me kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, veikidavaki tale tiko ga yani vei kemuni kece na sema toka mai ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM ena bogi nidai. Vaka kina vei kemuni tale ga sa sema toka mai oqori ena ivolamata ena vuku ni noda porokaramu dau namaki vakalevu, oya na iyau oqo ni rogo sere vou. Oqo na gauna ga era dau mai tavoci kina na veisere vovou. Levu na gauna eda dau qai lai rogoca tu ga ena YouTube, se da qai rogoca tu beka, caca vukavuka tu beka mai na veika me baleta e dua na sere. Ia, so na sere da lai taleitaka na kena italanoa, so na sere da taleitaka na kena ivakatagi, na kena rorogo ni sere ya. Ia, qo ga na kena gauna, qo ga na kena matanikatuba era dau curu mai kina ena kena dau mai biu ena valeniwalesi na veisere vovou eso, qo ga na kena matanikatuba. Ia, au sa vakabula raraba tiko yani vei keda, da sa na rogoca mada yani e dua na sere vou. Ratou lagata na matasere oqo, ratou sa biuta vata tale ga mai na qaqana kei na kena ivakatagi oqo, na matasere oqo na Paradise Roots. Matasere kilai. Qo na italanoa me baleta na sere oqo, na yaca ni sere oqo na Vosoti Au. Talanoa tiko tagane, na vuku ni veidomoni rau vakayacora, dina ni lai yaco e dua na butucala. Ia, na cauravou oqo e sega vakadua ni yali na nona domona na gone yalewa oqo. Ena vuku ni duidui ni vanua rau tu kina. Sa volai kina e dua na sere oqo me kere veivosoti tiko tagane vei gone yalewa ena vuku ni veika e yaco ena nodrau a veidomoni tu mai ena dua na gauna balavu. Oya na italanoa ni sere oqo, na sere oqo na yacana na Paradise Roots. Sa da na rogoca mada me qai talanoa tiko tale ga vakataki koya na sere oqo. Vakabula tiko yani qori ki vei Pate Volavola, Maloyanu. Sema toka mai qori mai vanua tani. Kena qo me nomuni. Totoka na voqa ni domodratou ni loloma na Paradise Roots. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, sa da mai rogo tale tiko ga ena bogi vinaka nikua na noda sere vou ena wase ni gauna oqo ni sere vou kei Bounty. Da vakavinavinaka tiko kina na kabani oqo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Bounty Premium Rum, the taste of Fiji. Vei kemuni kece na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo, totoka na voqa ni domodratou ni loloma na Paradise Roots. Ena vuku ni talanoa mai talanoataki toka vei keda ena bogi vinaka nikua, ka mai da mai rogo toka kina na kena sere me baleti rau na lewe rua ka rau veivosaki. Ia rau sa mai kere veivosoti tale tiko ena vuku ni veika e yaco ena loma ni nodrau veidomoni. Au veinanumi tale tiko yani qori ki vei Vaka Naomi, vakakina vei Riapi ena Kailagi. Bula maleka. Vakakina vei Agatha Smith, ni bula vinaka tau. O Ili Matanitobua mai Nabukelevu, Serua, o Riapi na Kailagi, vinaka vakalevu. Sera Seini Turaga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina ira na gonevuli ni Vutia, Rewa. Sena Gadivuki, ni bula vinaka, me nanumi eratou na soqo na tiko ga qori mai Tacirua, Emily, Maraia, o Ruci, o Tupua, veinanumi tiko ga yani qori, Sena i Naisogo. Coga ni Vaia, Manasa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na Bayview, vei na China Railway 5, na kena qaravi tu ga na vu ni yadra bogi, Reapi na Kailagi, vakanuinui vinaka yani Karikari tu Samuela. E, bula vinaka, bula vinaka, vakakina vei Sabeta. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Ilesa Matani, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori Newtown. Grog toka ga qori kei Masta mai Batiki. Oi. So, sa loloma tu vakabibi vei kemudrau ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni vanama tale tu qori Masta ena vuku ni gole lesu. Kidavaki tale tu kemuni Ilesa Matani ena vuku ni nomuni lesu mai na ena qaravi oga mai na Muaira. Ranadi Maya Radaveta, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni Vili Kamikamica. Ni drau bula vinaka, drau bula vinaka. Sema Rayawa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Kena qo me nomuni. Na Vude Levu au talanoa vei kemuni na lewe i Viti, sa bau bula, sa bau bula. Cauravou, makoni, druka, tu cake mai mo mai digi, sa bau bula, sa bau bula. Ei, vakabula tale tu yani qori ki vei Sema Rayawa, ni bula vinaka tau. Mai Rokara Road qori, me nanumi tale ga kina qori na matavuvale na Salau, Salauneune mai Saolo, Wainunu mai Bua. Reapi na Kailagi, me nanumi tale tu ga yani kina o Josh kei Elisapeci. Rakiraki Levu mai Sigatoka, lagilagi tu vei yani, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Pate Volavola, malo yani. Na vakalevu na sema tu mai ena bogi nikua. Eni Lewani Navivi, cola vinaka, cola vinaka naita. Vakanuinui vinaka tu yani. Simeoni Yaya, bula vinaka, bula vinaka. Loma ni cola kei naita Siri. Tinai Junior Nacebe, ni bula vinaka. Isaiah Vonawale, bula vinaka kemuni. Me nanumi yani kina qori lewe ni nomuni koro e Matawailevu na Laora. Vonawale ga e veinanumi tu mai na bogi edaidai. Nitayaqa Jeke, ni bula vinaka, e. Me nanumi yani kina na staff ni Octopus Island Resort. Me nanumi yani vei kemudou na soso yaqona tu qori i na staff dom. Vei Bari, Mika, Jerry, Mama, Salen, Simi kei Jobi, e. Dou sa nanumi tu ena bogi edaidai. Asenaca Daugunu, ni bula vinaka. Malo bula. Mai sema tu mai kina qori na vuvale na Daugunu. Mai Saqani, Cakaudrove, nanumi tale ga kina na tamaqu Savenaca Daugunu. Bula ga ni nona veiliutaki ena noqu loma ni koro Saqani, Cakaudrove. Sega tale ga ni guilecavi kina nomuni vuvale na Maralevu kei na kena matavuvale. Qo Asenaca Daugunu. Vakanananu tu mai mai Yaroi, Matukulau. Sega tale ga nanumi kina kemuni. Isa, tau. Sa loloma bibi tale tu yani ena bogi edaidai, e? Saula Qalomai Naqoli, ni bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori vei ratou na cauravou, sema sara tu mai qori mai Isireli. Sa loloma tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi mai Sena qori, e. Parosa Cokanasiga, vakabula toka yani e Galoa, Serua, dou bula vinaka. Sereana Lewakini, ni bula vinaka. Bula vinaka mataqali mai Nawaqabena, mai Naitasiri, vakanuinui vinaka tu yani. Pati Volavola, yani. Me nanumi yani kina qori vei Kapusi Voliti. Nanumi yani kina kauta tale tiko ga na nona vakanananu lesu ki Makoi. Na rogo ni sere qori, sa loloma tu yani Ozi. Ei, sa loloma tu yani vei kemudrau Pate. Vakanuinui vinaka tu yani, loma ni veiyaka. Ena bogi edaidai, e. Mali Rakanaci, ni bula vinaka tau, nanumi tu yani ke vakayakavi toka ga qori, dau toka ga qori Biloti, sega ni guilecavi kina o ratou mai Tavea Island, Bua, vuvale nei Inia Volavola, Oliva Malata, Jerry Bukavou, veinanumi tiko yani qo Maleli Rakanaci, e Labasa, e. Lena Railau, ni bula vinaka, Keresere Lau, Setra. Ema kei Manoa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina. Mai Nayavu, Wainifaya. Luis Tiko, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Rupeni Sena, au vakabula toka yani qori mai Nasau, Wainibuka, dou bula vinaka mataqali. Vaka kina ki vei Vesi Malumu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori Ashok. Na Ashok Boys ena Labasa Branch. Ilesa Matani, sa vinaka vakalevu tavalequ. Na sema tu mai qori mai Newtown, e. Taione Peraki, bula vinaka, bula vinaka tau. Vaka kina vei Sunil Chan, ni bula vinaka tau. Isa. Mai Wainidamodamo qori mai Nakatini, mai le qori mai Nakasi. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nikua, e. Sunil Chan, naka. Lidia Babakabau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na lewe ni koro mai Mudu, koro Lomaiviti, e. Cava tale toka i ke na noda iyau oqo ni rogo sere vou ena bogi nikua, qai nanuma tiko na tiko tale ga na vakatataro me baleta na matasere oqo na Paradise Roots, ena vakarau biu tale tu yani oqo e dua na kena taro, o rawa ni dua kina na nomu hamper ena dua, ena siga Lotulevu ena kacivaki kina, e. Ilesa, qai namaka mai.